So, sa wala kabalo, I graduated from Bukidnon State University College of Law way back 2017. And then, I had my kids during my law school days. So, when I was in third year, I had Marco. When I was in fourth year, I had Martin. So, third year, fourth year, bali, nag-stop ko. After na ako nanganak kay Marco, nag-stop ko. So, na-behind ko. And then, pagka 2016 nanganak ko kay Martin. At the same time, ako na po siyang gipadayon. Wala na ako nag-stop. Nang 2017 ko ni-graduate. And the question is, kanus ako nag-take og bar? Nag-take og best bar ever. Bagsak ko. Because I didn't do the review alone nga process pag mag-take og bar. Gisabay na ko ang work and ang ako ang bar. So, wala ako kapasar. But, when I took the bar, ang akong score is 72.9. I wasn't expecting that. 72.9. Gisabay pa na ako ang akong pagtrabaho, ang akong kwan, and naggamay pa akong anak na pay COVID during that time. So, katodaghan kay kong struggles. So, this time, dili ba ko mo yung dili ko ako struggles. Kay ako ang manggihapong isabay ang ako ang work o ang akong pag-take bar. So, siguro, last time, wala magkukurag sa office yung mag-take bar. So, daghan kay kong work ato na time. And, this time, kaya nag-post na ko sa Facebook, so kabalo na silang mag-take bar. I will take the bar because this is my time and I will own it. Tapos na ko sa kanang motherhood era. Do I am still in my motherhood, pero dili na yun tong stage mom era. So, karon kuan na lang ko ani kanang sidekick na lang ko. Sidekick era na lang ko sa mga anak. Kay they're already ready to explore the world, and I will continue for my career. I will continue to do what is pending pila na to ka years ago. So, mag 9 years na next year. Kaya 2017 man ko ni-graduate. So, let's do this. And, let's lay that bar, dragon.